Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, hürmetli musulmanlar! Bugünki vaazımızda bizler öyle bir insan aqqında söz yürsetecekmiz ki, bütün alemlerge rahmet olıp yollanılğan, bütün insanlıqqa nur ketirgen, İnsanlıqnı caillikten, insanlıqnı qaranlıqlardan çıqarğan, nurğa, aydınlıqqa çıqarğan bir insan aqqında söz yürsetecekmiz. Bizlerge Allahu Taalânıñ eñ büyük lütfunu, eñ büyük nimetini, eñ büyük bahşışını bizge ketirgen bir insan aqqında söz yürsetecekmiz. O insan da Sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizdir. Epimiz bilemiz, bazar künü Peyğamberimizniñ doğğan künü, bu bazar künü, bu Peyğamberimiz aqqında, sevgili Peyğamberimiz, soñ Peyğamberimiz aqqında bir qaç söz yürsetmege isteyim, bir qaç söz aytmağa isteyim. Bazı aqiqatlarnı sizlernen paylaşmağa isteyim. Çoq çoq şeylerni bizler bundan evelki vaazlarımızda aytıp keçken edik. Çoq şeylerni bilemiz. Elbette ki, Peyğamberimiz aqqında bilgige saipmiz. Elhamdülilâ, camige kelgenden soñ, dinimizni kütkenden soñ bizler ögrenemiz Peyğamberimizniñ nasıl bir insan olğanını, amma da Bunınen beraber, yılda bir, bir qaç kere mahsus Peyğamberimizge bağışlanğan vaazımıznı bizler etemiz ve sizlernen paylaşamız bu bilgilernen. Mevlid, mevlid, epimiz mevlüt dep aytamız. Nedir mevlüt? Aslında sözlük manası doğmaq. Doğmaq, velede, arapçadan doğmaq demektir, dünyağa kelmek. İşte, Peyğamberimizniñ doğuşı, doğuvı, bu dünyağa kelişi Mevlüt dep adlandırıla. Peyğamberimiz, işte, aytqanımız kibi, o caillik devrinde, o qaranlıq devrinde insanlıqnıñ nege inanacağını Bilmegeni bir devirde er kes özüne köre bir ilâhqa, bir Allağa, bir Tañrığa tabınğanı devirde bizim Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelgendir. Bu dünyağa nur ketirgendir. İşte, o, onıñ doğuşını bizler Mevlüt dep adlandıramız ve yılda bir kere de olsa bizler onı bir programmalar düzenleymiz, halqımızğa, bütün insanlıqqa onıñ ne qadar yüce bir insan, ne qadar yüce bir elçi olğanını hatırlatmaq adına programmalar yapıla, tekrardan ve tekrardan aqlımızda olğan, bilgen şeylerimizni kene de ğayrıdan tazelemek içün, bilgilerimizni tazelemek içün ve kene de dersler çıqarmaq içün. Çünki bizler musulmanmız, bugün añlağan şeylerimizni dün añlamay edik. Ve yarın añlaycaq şeylerimizni de bugün belkim añlamaymız. Onıñ içün din öyle bir şeydir ki, tübü yoqtır, yani öyle bir çoqraq ki, suvu bitmey. Ne qadar içseñ o suvdan, o suv kele bere, kele bere. İşte, Peyğamberimizniñ ahlâqını, dinimizniñ temel esaslarını bizler ne qadar ögrensek de, her keresinde aynı bilgini paylaşqanımızda yañı şeyler ögrenemiz bizler. O çoqraqtan kene de ve kene de o tatlı suvnı, o bizim yüregimizge melhem olacaq o bilgilerni bizler tazeleymiz ve kene de ğayrıdan ögrenemiz ve imanımıznı qavileştirip alamız. İşte, Mevlidniñ halqımız içinde ve bütün insanlıqnıñ, musulmanlarnıñ içinde bir bayram olğanı. Epimiz bilemiz, köremiz. Yani bazıları, işte halqımızıñ içinde de böyle soyları bar, onı da qayd etmek kerektir ki, mevlüt yañı bir şeydir, mevlüt nedir, sizler ne ne etesiñiz, böyle şeyler olmaz, dinde böyle bir şey yoq. Bular, bu sözlerniñ astarı, aslı astarı yoqtır. Bizler Soñki dinniñ peyğamberini laf etemiz, peyğamberimizni añlatamız ve peyğamberimizniñ doğuvını, doğuşını bizler qayd etemiz. Bizler quvanamız. Böyle şey yañlış ola bilirmi sizce? Hiç de olamaz. Bu doğrudır. Bizim halqımızıñ içinde adet de olğandır, dualarımızda mevlüt oqutmaqtır. Mevlüt oqutmaq. Bizler dua merasimlerimizde toplanğanımızda, meselâ, ne yapamız? Quran oquymız. Allah'ın sözüni, Allah'ın kelâmını bizler oquymız, sevap qazanamız, eyilik dualarında niyetke köre, kimlik dualarında şey etemiz, ruhlarğa avale etemiz sevabını. Onnen beraber bizler Peyğamberimizi de añamız. Mevlüt sözlerini eger bizler temelinde añlasaq, onıñ içinde ne yazılğanını, bizler Peyğamberni yüceltemiz anda. Peyğamberimizni maqtaymız. Peyğamberimizniñ tarihını o cemiyette toplanğan insanlarğa hatırlatamız. Bu, güzel bir adettir, güzel bir şeydir. Bizler bilgilerimizni tazelemek kerekmiz ve ğayrıdan közden keçirmek kerekmiz bazı vaqıt. İşte, aytqanımız kibi, caillik vaqtında keldi. Öyle bir qaranlıq devir edi ki, insanlar doğğan qız balanıñ tiri-tiri topraqqa köme ediler insanlar. Böyle bir caillik olamaz dünyada. Balañ doğacaq, qız balañ olğanı içün o bir ayıp sayıla edi araplarnıñ içinde, onı barıp topraqqa köme ediler. Tiri-tiri. Yani böyle devirde keldi Peyğamberimiz. İnsanlar öz elinen elvadan bir put yapa ediler. Put, put. Oña tabına ediler. Oña ibadet ete ediler. Ondan soñ aç olğanlarında onı alıp aşay ediler. Öyle bir çeşit olmaycaq bir inanışqa saip edi, imanğa saip edi insanlıq o devirde. İşte Alla Teala bularnı körip, bu insanlıqnıñ bu şeylerden, bu qaranlıqtan, bu caillikten çıqarmaq içün bizge bir Qurtarıcı, bizge bir, bizim yardımımızğa yetişken bir insan yolladı. Aslında bu Allah'ın bizge köstergen lütfudır, bahşışıdır. Bizler ne qadar şükür etsek azdır. İşte, Peyğamberimiz kelgeninde er kesniñ aqqını belirlegendir. Dinniñ ne olğanını, yani Allah'ın dinini tek ilâh dinini, çoq ilâh dinini degil de, tek ilâh dinini bizge ögretkendir. Ve Alla Tealâ Quran-ı Kerimde dey, Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. O insanda, o peyğamberde, Allah'ın Rasulında siziñ içün büyük örnekler bardır. İbretler vardır. Misaldir o siziñ içün. İşte, Quran-ı Kerimde keçken ayet-i kerime, ayet-i kerime ne dey bizge? Ve in tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullahu ve yağfir lekum zunubakum. Alla Teala Quran-ı Kerimde Peyğamberimizniñ sözlerinen ayta. Dey ki, eger siz Allahnı seve olsañız, maña tabi oluñız, menim peşimden keliñiz. Kerçek manada men Allahnı sevem, men Allahnı tanıyım, menim yüregimde bar bu bilgi, bu iman degenler içün de aytıla aslında. Menim yüregimde bar, yeter, camige qatnamasan da olur. Men yürekten inanam degenler içün Peyğamberimiz ne dey? Fe in tuhibbunallaha, eger kerçekten Allahnı seve olsañız, menim peşimden keliñiz. Maña uyuñız. Fettebi'uni yuhbibkumullah ve yağfir lekum zunubakum. Allah da sizi sevsin, Allah da sizi sevsin. ve siziñ günahlarıñızı bağışlasın. Onıñ içün Allah tarafından bizge yollanğan bu peyğamberniñ peşinde ketmek mecburiyetindemiz. Özümizge köre bir felsefe üretirmiz. Er kesge köre doğru ayrı olur, er kes özüne köre bir fikir taşır, üretir. Bu doğrudır, bu yañlıştır. Amma Peyğamberimiz dey, menim peşimden keliñiz. Maña uyuñız ki, Allah da sizi sevsin, eger kerçekten Allahnı seve olsañız. Allah da sizni bağışlasın, dep buyura. İşte, şunı da bizler bilemiz ki, er kelgen peyğamber özünden kelecek özünden soñra kelecek olğan peyğamber aqqında haber bere edi. Meselâ, İsa aleyhisselâm Quran-ı Kerimde, ayet-i kerime bu, Allah kene de İsa aleyhisselâmın sözlerinen bizge hitap ete, bizge añlata. Ve iz qâle İsa ibn Meryem, ya beni İsrail, inni rasulullahi ileykum. İsa aleyhisselâm dey, Ey İsrail oğulları! İsrailoğullar, men sizge Allah tarafından yollanılğan bir peyğamberim. İnni Rasulullahi ileykum. Sizge yollanılğan bir Allah'ın elçisiyim. Musaddiqan lima beyne yedeyye minet-Tevrati ve mubeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Menden ögne olğan Musanıñ, Musa aleyhisselamnıñ, Tevrat ketirdi ya, Musa aleyhisselam. Tevratını tasdıqlamaq içün keldim ve menden soñ kelecek olğan peyğamber aqqında, onıñ adı da Ahmet olacaqtır, yani menim, menden soñ kelecek olğan peyğamber aqqında sizge haber bermek içün keldim, dey. Yani her kelgen peyğamber Özünden soñraki peyğamberni, kelecek olğan peyğamberni işaret ete edi, bir işaret bere edi, bilgi bere edi. Amma soñ peyğamberimiz aqqında ne içün soñ peyğamber deymiz? Çünki Alla Taalâ da onı o şekilde tasvirley, Hatemun-nebiyyin, peyğamberleriñ soñkisi. Peyğamberleriñ piçati, mührüdir, sevgili Peyğamberimiz. Onıñ içün Peyğamberden soñ başqa peyğamber kelmeycek. Peyğamberimiz ölmezden ögne, bu dünyanı terk etmezden ögne degen ki, Quran-ı Kerimde de bu bir ayettir, El-yevme ekmeltu lekum dinakum. Men bugün sizge diniñizni tekmilledim. Peyğamberimiz insanlarğa bir işaret bere, Artıq menim vazifem bitti, men de siziñ kibi bir insanım, men de siziñ arañızdan ayırılacam manasına kele. Böyle, aynı sizler kibi biñlerce-biñlerce insanlar diñley edi Peyğamberimizniñ sözlerini ve Peyğamberimiz ayta ki, El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti. Ve siziñ üzeriñizdeki o nimetni men tamamladım. Allahtan maña berilgen o büyük nimetni, dinni, İslâm dinini men tamamladım. Artıq bundan soñ başqa peyğamber kelmeycektir. Bu soñ dindir, İslâmdır. Ve Peyğamberimizniñ veda hutbesinde işte bizler köremiz, Peyğamberimiz dey, men sizge eki şey qaldıram, bu bir Qurandır ve ekincisi, Sünnetimdir. Eger buña uyarsañız, doğru yoldan sapmazsıñız. Doğru yoldan ayırılamazsıñız. Buña sım-sıqı sarılmaq epimizin boynumızın borcudır. Bizler, bizler Allah'ın vergen nimetlerini vaqtında qullanayıq, qullanayıq, qıymetini bileyik ve inşallah Peyğamberimizge lâyıq bir ümmet olmağa tırışayıq. Çünki Baqamız, köremiz ki, dünya, dünyada, bütün dünyada insanlıq böyle bir ömür keçire ki, musulmanlarnıñ alını, vaziyetini baqa köresiñ de, sanki öylemi maña, maña öylemi kele, bilmeyim, insanlıq tek lafta, Lafta, musulman, tek sözde bir iman etken, sözde işanğan insanlar kibi körüne. Yani, bizim imanımız bizim amelimizge yansıymı? Peyğamberimiz dey, Menim kibik, menim, meni namaz yapqanımı körgeniñiz kibik namaz qılıñız, dey Peyğamberimiz. Biz de bugün çıqamız, deymiz ki, men yüregimde işanam. Menim yüregim temiz. Men yürekten işansam, maña yeter. Camige barmasam da bir şey yoq. Anda öyledir, mında böyledir, o çeşit türlü şeyler, fikirler ögge süre, o öyle ayta, bu böyle ayta dep. Yoq. Peyğamberimiz dey, meni namaz yapqanım kibi, sizler de namaz yapıñız. Peyğamberimiz bizge bir bilgi ketirdi, o bilgini ömürge keçirmek, areketke keçmek kerekmiz bizler. O zaman bir bu dinniñ bir faydası, bir manası olur. Yoqsa, sözde musulmanım deyip de, o adqa lâyıq olmasaq, elbette ki, acınıqlı bir vaziyet. Acınıqlı bir vaziyet. İşte, bütün musulmanlarnıñ, bütün islâm dünyasınıñ ne vaziyette, nasıl bir alda olğanını bizler köremiz. Bu, bunı bir öz-özümizge bir sual olıp soramaq kerekmiz. Ne içün böyle? Sual sorap, o suallerge cevap vereyik. Ve eger bizler bu Allah'ın bizge vergen nimetini qullanmasaq, Alla Teala bizden o nimetni ala soñundan. Nimetni alacaq. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Peyğamberimiz o nimetni tamamlağandır. Dey ki, men o nimetni tamamladım. Bitti, menim işim bitti, dey Peyğamberimiz. Ondan soñrası işte bizge qalğan bir şey. Peyğamberimizniñ vazifesini bizler devam ettirmek kerekmiz. O bir uyarıcı, saqındırıcı birisi olıp keldi. Birisini zorlamaq içün, aşağılamaq içün kelmegendir. Aqaret etmek içün kelmegendir bu peyğamber. İşte bizim, biz de bir musulman olaraq onıñ ahlâqından ahlâqlanıp, kerçek manada bir musulman olmağa areket etmek kerekmiz. Alla Tealâ cümlemizge Bu peyğamberniñ izinden ketip, kerçek manada bir musulman olmağa cümlemizge nasip eylesin. Alla Teala peyğamberimizge lâyıq bir ümmet olmağa nasip eylesin. Allah'ın bu vergen nimetini peyğamberimiz tamamlağanı kibi bizler de onıñ izinden kitip, öz ömrümizge keçirip, tamamlamağa Alla Teala ömrümizniñ soñuna qadar, soñ nefesimizde bu nimetni tamamlamağa Alla Teala cümlemizge nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.